Phiab tais pab npaum nyob rau teb chaws Nyab Laj thaum lub 1 hlis txog 5 hlis 2019 no yog ib ntu khuv heev rau ntawm no li. Ntuj tshav ua rau tej me pob kws thiab qoob loo cia li tuag qhuav zuj zus li. Tej me nplooj pob kws cia li hlob hov loj lawm thiab tab sis ntsws zuj zus li. Xws li nej pom no ces tej pob kws yuav hlob tsis tau ntxiv lawm, yog tsis muaj nag los ntxiv rau cawm tej pob kws ces pob kws yuav qhuav zuj zus zoo li no xwb. Tsis paub yog li cas xyoo no rau ntawm peb no yuav qhuav heev kawg. Nyob rau teb chaws no ces tseem txom nyem dej thiab ces peb yeej yuav tsis muaj dej los ywg tej me pob kws thiab qoob loo li. Yuav ua rau tej pob kws thiab qoob loo yuav tuag zuj zus txom nyem ntsuav xwb es tsis muaj yam dab tsi los cawm li. Peb niam txiv kwv tij tsa Hmoob ces yog tau tej me pob kws thiab qoob loo coj los sau es thiaj los txhim tsa tau peb lub neej kom muaj noj muaj haus. Ho yog tej pob kws thiab qoob loo tseem tuag zoo li no mus es tsis muaj nag los cawm ces peb lub neej yuav txom nyem. Tsis paub ib xyoos ntev ntev es peb tsis tau tej pob kws thiab qoob loo sau los txhim tsa peb lub neej ces yuav txom nyem zoo li cas. Nej tsom saib cua tuaj laj ntxiag tshuab ua tej nplooj pob kws ntxhee yees tab sis nplooj pob kws twb ntsws tag zoo li no, es tsis paub xyov tej yuav thaum twg mam los nag cawm. Yog zoo li no ces ntshai peb yuav txom nyem heev. Tej me nplooj taub txhuv ntuj los kuj tuag zuj zus lawm thiab. Tsis paub xyov yuav ua cas thiaj cawm tau. Peb toj siab no tseem txom nyem tsis muaj dej es tsis tau muaj maiv nqus los tsuag tej me pob kws qoob loo. Thiab ib qho li ntawd peb los pluag dej kawg, twb tsis muaj dej haus es tsis yuav hais los ywg tej me pob kws qoob loo. Tsis paub xyov tej yuav ua li cas es peb tej qoob loo thiaj hlob tau. Tsaij tsuag yog tos es ntuj los nag los cawm thiab saib peb lub neej yuav zoo li cas xwb. Yog tsis muaj nag los cawm ces peb yuav kawm nyob zoo li no, quaj los yuav tsis los kua muag li os. Peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog tsis muaj nag los cawm ces ntshai peb yuav txom nyem heev. Yog leej twg tau pom kuv cov video duab no es kuv muab tso tawm no ces muaj lub tswv yim ho hais qhia rau peb kwv tij Hmoob nyob pem toj siab no thiab. Peb lub neej ces tsuas yog khwv liaj khwv teb xwb, es khwv tseem tsis muaj sau los cawm peb lub neej thiab ces peb yuav kawg txom nyem. Ib xyoos yuav tsis paub muaj dab tsi los noj, yog tsis tau sau tej me qoob loo. Peb tej nplooj taub los kuj tuag tag tsis pom qab muaj dab tsi coj los noj. Yuav noj yuav haus los tsis muaj ib txhiab nyiaj yeej yuav tsis tau. Txawm tias tej thaum nrhiav tau tej txheeb los twb tsis muaj kiab tom nyob ze ces kuj twb yuav tsis tau los noj thiab. Cas yuav txom nyem ua luaj, tsom tej pob kws mas quaj yuav tsis los kua muag. Kwv tij Hmoob es, tsis paub ntuj tseem yuav qhuav ntev npaum cas thiab es li mam los nag cawm peb tej me qoob loo. Yog zoo li no xwb ces ntshai peb yuav khaws lub neej txom nyem, tsis paub yuav pes tsawg xyoo es li mam rov xws li qub. Peb tsis muaj tej qoob loo ces yeej tu tsis tau tej tsiaj txhu los cawm peb lub neej thiab los txhim tsa peb lub neej. Poob ib xyoos ces tsis paub yuav tav twg peb li mam npaj npaum li qub rov xws li niam no. Yog tseem zoo li no xwb tsis muaj nag los cawm.